Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx aengx duqv buangh doic aqv orqc. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh nziaauc ตลาด oc. Yie dorh jienv mingh ga'naaiv mingh. Wuov yie maaiz ga'naaiv camv nyei liuz, yie oix zuqc dorh jienv nyungc ga'naaiv mingh dapv. Ih hnoi mbuo, yie dorh mienh muoz-doic mingh nziaauc wuov ตลาด, wuov Zingh Maix nyei ตลาด oc. Zingh Maix nyei ตลาด naaic maaih norm ตลาด nor hlo jiex, Janx heuc กาดหลวง nor. Mbuo mingh mangc gaax norm กาด naaic maaih haaix nyungc maaic orqc. Yie maa gorngv heuc yie mingh maaiz wuov mbuo nyei mienh nyei ga'naaiv nor. Liuz dieh norm dorngx mv maaih, maaih norm กาด hnangv. Hitv dangh mbuo mingh mangc gaax, mingh maaiz duqv haaix nyungc aqv. Gan jienv daaih oc. Dorh jienv naaiv mingh dapv tor hniev haic. Gan jienv daaih mangc gaax. Ih zanc naaiv yie taux cie zamc nyei oc. Yie zuqc bieqc naaiv cie yangh mingh wuov ndiev mungv. Ih zanc naaiv mbuo yiem ga'nyiec mungv nor, mbuo zuqc bieqc cie yangh. Gorngv hnangv mbuo bieqc mingh taux wuov gu'nyuoz mungv nor, mbuo zuqc bieqc cie siqv oc. Ninh mbuo bun nqoi cie yangh yangh ga'nyiec mungv, liuz cie siqv yangh gu'nyuoz mungv. Ih zanc naaiv gu'nyuoz cie ninh maaih jienv jaax-zinh naetv jienv nyei oc. Gorngv ninh mbuox mbuo gorngv mbuo geh taux haaix youc jaax-zinh mbu'ziex, ninh maaih mbuox jienv nyei. Ih zanc naaiv yie bieqc dauh dauh, gaengh maaih haaix dauh daaih bieqc. Hnyangx mbuo mingh nziaauc Zingh Maix mungv oc. Ih zanc naaiv yie yiem Janx-Taiv deic oc. Yie yiem naaiv norm deic-bung naaiv ninh mbuo heuc เชียงใหม่ nor. Liuz yie yiem leih gu'nyuoz เชียงใหม่ mungv naaic 30 กิโลเมตร oc. Gorngv hnangv yie mingh nziaauc nor, yie oix zuqc bieqc cie yangh hnangv nor naaiv, 30 mingh taux 40 นาที cingx daaih taux. Ih zanc naaiv cie dorh yie taux naaiv Zingh Maix mungv daaih oc. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv benx Zingh Maix mungv. Yie mingh aav lamh deix taux yie oix maaiz ga'naaiv nyei dorngx aqv oc. Ih zanc naaiv mbuo buatc jienv naaiv benx สถานทูตอเมริกา oc. สถานทูตอเมริกา naaic Janx-Taiv deic naaiv maaih i norm dorngx oc. Maaih yiem Sien Lorh aengx taux yiem Zingh Maix. Yiem Zingh Maix naaiv yiem nitv jienv gaax luangx oc. Gorngv hnangv haaix dauh oix mingh Aa^me^li^gaa nor, oix zuqc daaih norm dorngx tov Janx nyei sou, liuz cingx daaih mingh duqv. Ih zanc mbuo buatc jienv สถานทูต naaiv jangv haic oc. Liuz gorngv hnangv mbuo mv maaih haaix nyungc sic nor, mbuo bieqc gu'nyuoz mv duqv oc. Janx-Faalaang mv bun mbuo bieqc. Ih zanc naaiv yie daaih taux dorngx yie oix maaiz ga'naaiv nyei dorngx daaih oc. Mv norm dorngx naaiv Janx heuc กาดหลวง. กาดหลวง naaic benx dorngx maaic ga'naaiv hlo jiex naaiv gu'nyuoz Zingh Maix mungv oc. Haac mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax, กาดหลวง naaic maaih haaix nyungc ga'naaiv maaic. Gan jienv daaih mangc, gan jienv daaih nziaauc oc. อันนี้ ตัวละไม่มี อันนี้ก็ 500 เหมือนกัน อันนี้ 79 บาท เล็ก 100 เจ้า 70 บาท โอ้ เท่ากันทุกอัน อันนี้ อันนี้ 60 นี่ราคาส่ง 40 บาท อันนี้นะ เขาซื้อไปสองกล่อง พอโลละ 3 โลประมาณ เกือบประมาณ 2,000 โล Ih hnoi naaiv yie daaih tengx nyei maa maaiz ga'naaiv ziangx liuz, yie aengx ziux bun mienh muoz muoz-doic mangc dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง. Haaix hnoi yie maaih ziangh hoc yie aengx nqaapv daaih bun mienh muoz muoz-doic mangc oc. Zingh Maix Mungv naaiv maaih ziex norm dorngx kuh nziaauc kuh mangc. Liuz mbuo aengx daaih caux jienv doic nziaauc, aengx caux jienv doic mangc oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv oc.